Ha'u-nia naran Reverendu Daniel Marçal, ne'ebé oras ne'e daudaun servisu fó apoiu ba Grupu Esperansa. Grupu ne'e harii iha 2003. Momentu grupu ne'e harii, tanba haree ba maluk sira ne'ebé moris ho HIV SIDA, ne'ebé maka hetan diskriminasaun boot tebes, la'ós de'it hosi komunidade, maibé dala ruma hosi família. I la iha órgaun ida, la iha grupu ida, la iha ema ida atu fó atensaun ba sira, kuandu bainhira sira hetan susar. Objetivu ida primeiru atu tulun fó atensaun, buka apoiu, fó tulun ba maluk sira ne'ebé moris ho HIV SIDA. Por ezemplu, sira hetan susar moras ruma, ami buka jeitu oinsá atu lori sira ba ospitál para hetan tratamentu. MSS mak durante ne'e fó apoiu ba grupu ne'e. Ami mós hakarak fó agradese tanba momentu ne'e prezidente duni fó atensaun maka'as, fó hanoin ba governu atu fó atensaun ba maluk sira ne'ebé moris ho HIV SIDA ne'e. Komunidade lokál, kuandu rona ida-ne'e, sira bele tuda labarik sira. Ida-ne'e mak problemas boot ne'ebé mak agora ne'e sira enfrenta iha sira-nia moris. I maibé ho esforsu ami-nian agora, ho kolega sira, agora daudaun iha grupu ne'e iha ona kuaze ema 100, 102. La'ós iha Dili de'it, maibé iha distritus ne'ebé ami-nia staff sira-ne'e, ne'ebé mai duni ho maluk sira ne'ebé moris ho HIV SIDA, hetan apoiu limitadu liu, maibé sira konsege to'o iha distritu, to'o iha baze ne'ebá, hodi bá haree maluk sira ne'ebé mak hetan hahalok ne'ebé la di'ak hosi família sira, soe hela de'it. Entaun sira bá buka mai, bá bolu mai, kontaktu Ministériu Saúde bele ajuda, transporte bele ajuda. I se lae sira buka jeitu halo nu'usá mak tula iha bis atau kareta balu ne'ebé sira bele lori mai to'o ospitál para bele hetan tratamentu. Dezafius mak ida-ne'e, maka ne'ebé oras ne'e daudaun ami enfrenta hanesan ohin ha'u hatete ona. I ba futuru agora daudaun ne'e ami, ita-boot sira haree, ami edifísiu mak ne'e, fatin kloot tebetebes, maibé maluk sira ne'ebé moris ho HIV SIDA iha, sira iha espíritu maka'as atu dezenvolve an, hanesan halo kroxé, soru tais, homan xapeu, homan lafatik, homan buat sira-ne'e hotu, maibé ami iha limitadu tebetebes ba finanseiru. I ida tan mak ne'e, ita-boot sira hatene katak maluk sira-ne'e iha kapasidade, maibé sira labele bá servisu iha fatin seluk tanba kritéria sira ne'ebé mak oras ne'e ema estabelese iha kada organizasaun mak ne'e, saúde tenke ser di'ak. Entaun ida-ne'e, sira tenke mai nafatin iha grupu ne'e, moris ho buat ne'ebé mak ami bele halo. I tanba ne'e duni, iha oportunidade ne'e, ha'u hakarak hatete mós ba na'i-ulun sira, se bele kria kondisaun ruma atau kria leis ruma, atu labele fó tempu ba organizasaun sira ne'ebé oras ne'e halo kritérias ne'ebé mak limita maluk sira ne'ebé iha kapasidade i edukasaun sufisiente, maibé tanba de'it sira moris ho HIV SIDA, sira labele servisu organizasaun sira hanesan ne'e. I futuru ba oin mak ne'e atu dezenvolve tan sira-nia skill, atu bele halo di'ak tan, se ami-nia kantor iha karik atu tau iha fatin ida di'ak, halo tuir pameran sira ne'ebé maka governu loke, para sira lori sira-nia sasán sira ne'ebá, tau iha ne'ebá, para mais mínimo bele hola, i hodi bele fó apoiu ba sira-nia moris.